Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest nam bardzo miło, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie na spektakl opracowany na podstawie balladyny Juliusza Słowackiego. Spektakl ten poświęcamy w całości Kacprowi Pinkowi, uczniowi, który od listopada brał udział w próbach, przygotowywał się, niestety poważnie zachorował, wczoraj trafił do szpitala. Jego rola wykreowana przez te miesiące była doskonała. Bardzo nam przykro, że dziś nie może z nami wystąpić. Gramy dla Ciebie, Kacper. Rady warto zasięgać u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Musiał od królów wiele doznać złego. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Ale ja młody, pan czterowieżowy. Przemyślałem dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi o starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię. Białą, jak w ręku anielskiego stróża. Kwiat liliowy. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami. Nieba, ród do męża. Żona zbrodniami podobna do męża. Córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O Bóg daj piorun. Nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną. Oni klątwy warci. Bogdaj piorunem na poły pożarci, Bogdaj, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany, stutysięcznemu narodowi były. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać, miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zboje, różyczki moje trzy słodygi ścięto, dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Któż jeszcze starczy? Ja? Król Popiel III. Królu mój! Któż mię z żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna, mścić się za ciebie! Młodzieńcze rozwagi! Popiel skalany dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy. Niech więc się stanie, co się stać powinno. O mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony. Ty wiesz, jak nasza ziemia przetyczeństwem króla skalana. Wiesz, jak Popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król karmi karty ciałem niewolników. Dotąd żyjący podlecha korono, dzisiaj niesłychane pomory. Głody sypie Boża ręka. Ziemia upałem wysuszona pęka. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem
Z głodami walczy i z widmem zarazy. Ach, jam przeklęty, przeklęty, trzy razy przeklęty, winien jestem nieszczęść ludu. Jako? Tyś winien? Z rozlicznego cudu korona lecha sławą niegdyś była. W niej szczęścia ludu, w niej krainy siła cudem zamknięta. Oto ja, wygnany, lud pozbawiłem korony. Starczy? Korona mego brata jak liczmany fałszywa. Moja pod spróchniałe karcze lasów kopana. Skądże tej koronie cudowna władza? Ku ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlejem żłobu święci królowie. Dwóch magów i scyta. Ów król północny zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu jak w lesie. Więc zbłądziwszy, rzekł, wyprowadź Boże. Aż oto przed nim odkrywa się strzecha królewskiej chaty. Bolek mieszkał w chacie. Wszedł do niej scyta i rzekł, królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna aż tu zawiodła. Lech rzekł, zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna. Jeśli chcesz, to się z tobą tą ziemią podzielę. Scyta rzekł, zostanę, lecz kraju nie chcę. Więc razem zostali, ale to długa opowieść. Mów, mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z lechem się scyta mieniał na obrączki. A pokochawszy mocniej sercem, w darze dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś wyciągając rączki, szedł do niej z matki zadumanej łona. O biedny kwiatku, na cóż ty się kwiecił? By cię ćwiekami do krzyża przybito? Synu, wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci! Przysięgam tobie, lecz... Co chcesz powiadać? Chciałbym cię badać. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Ty szlachetny, młody. Niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła. Gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany. Tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą. Tak radzisz, starcze? Idź, synu, na pewno do biednej chaty. Niechaj żona karna, miła, niewinna. Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mię, synu. Starcze, dobrze radzisz. Prowadź, jaskółko! O ci młodzi ludzie, idź, idź, starcze, do pustelnej celi. O złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, rozmiłowane w wieńczących słowikach róże wiosenne. Z wami Filon skona, bo Filon marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini różami wieńczona z błękitnych niebios przypłynie i drżąca czoło pochyli i koralowymi ustami moje rozpłomień. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Dianny. Sam uwiędnął jako fiołek, albo kwiat jesieni. Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek. Czekasz na ziemi anielskiego bóstwa, szukając kochanki na ziemi? Świat cały na próżno zjeździłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz poglądając na białe płótna, rojąc serca szałem, że z bieli płócien jako z morskiej piany, alabastrowa bogini miłości wyjdzie na słońce. A na tej ziemi nie ma Dianny, sam uwięzną jako fiołek, albo kwiat jesieni. Głupcze, niedoścignionych gwiazd szalony kupcze, ty, co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpitalu szalonych lub między dzieci rzucę. Mój dobry ojcze, musisz być chory, gadasz nieprzytomnie. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach. W
Sadź starcze, głowę strumień kryształowy. Może ochłonie. Woda nie obmyje na moim czole czerwonego pasu. Widzisz? Czy widzisz, jak korona ryje? A drugi taki pas me serce płata. Ten od korony, ten od mieczów kata. O dzieci moje, o sieroctwa wolę, o moja przeszłość. Nudzi mi o ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością, postem. Idę do lasu, gdzie będę sam, z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Jak szaleją ludzie. Gdzie jest goblana, nasza królowa? Śpi jeszcze, w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie zbudziła królowej naszej? Woń tak miła? Zanadto, skoro zbudzi się jędza, będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic. To pomagać mrówkom budującym stolice lub drogi umiatać do mrownika wiodące. To majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać. To zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi, że wierność matce pszczelnej odrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zbudować jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni na przekór ptasznikowi. Już to, pani srodze, ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świergoce, aby wciąż świergotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo ty też jesteś leniwy, chuchliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody goplana, jak powiewne liść ajeru lekko wiatrem kołysana. Jak łabędź, który rozwinie uśnieżone żagle steru. Kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka skoczyła z wody jak rybka. Na zabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopą po pal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza. Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy sitowie? O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki. Kiedyś, w jesienny poranek, upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy goblany. Radzę ci, uciekajmy, mój skierko kochany! Wiedźma gotowa nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub spowiadać leniwego szerszenia za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły, jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha, zdziwiona stoi, słucha. Nie wie, czemu wianeczkowi uwiadłemu przyszło ożyć. Skąd mu latać? Goblano! Goblano! Narwij mi róż, chochliku. Poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze ranek? Pierwsza wiosny godzina. Ach, gdzież mój kochanek? Co rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Winąć tęczę kolorową, czy budować pałace? Nie. Chcesz trunów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść perę sznurek? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, co na ziemi, w ziemi łonie. Dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedy nie śniły myśli twoje z jezior burzy kołysane. Skierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w kalinie? W czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku? Niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci. Może w Magdalenie nicce, co bez wiatru leci płocha. W czym się kochasz? Poszyj skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała.
i pieściła, i całowała do przyszłej wiosny poranka, do przyszłego kwiatu w wieku. Skierko miły, ja się kocham w człowieku. To ludzkie czary! Tej zimy, gdym usnęła na skryształonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Patrzę, płomień czerwony, jako pożaru łuna bije przez lody. Wtem słychać głuchy huk. To rybacy rąbali przełomkę biednym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk. W przełomkę człowiek wpada. Na moje upadł łoże. Piękny się wydał tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. W ten czas musiałam go wypuścić. Gdybym chociaż mogła usta z ustami spoić i życie wdać w ostygłe jego piersi. Ale do kamieni białych podobna musiałam leżeć na dnie jeziora. Drżącą ręką wyrzucam go przez otwory wybite w lodzie. Sama boleśnie wracam na puste łoże. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Kwiaty to nic przy jego licach. Gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham! Ktoś idzie tutaj lasem. To on, mój miły, bądź niewidomym, Skierko. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby taka szklana. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Co ludzie, co smak czują do takiej kobiety? Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły, nic sobie. Jakżeś głupia mości pani, nic sobie. To się znaczy, że nic nie przegani mojej piękności, a zrobi się grabie. Cóż cię za anioł opętał w tym lesie? Proszę, za ciekawość w tym wybiegłym schabku. Proszę cię, panie grabiec. Wolno być grabku? Panie grabku. Któż jesteś? Aśki panny sługa, a pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromny organ. Mój tatuś grywał na duda, pięknie grywał pijana. Lecz gdy na trzeźwo, to okropnie, że polił. I babieziem był, i wieś całą golił. Golił i grał na duda. Bo golił w sobotę, a grywał w niedzielę. A miał taką cnotę, że gdy pił, to grywał, a gdy nie pił, to golił. I wszystko szło jak składka. Lecz w ten kogut zaśpiewał i z małżonką losę spolił. Tatuś był duda, a żona grała na duda. I dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś jestem, jak to mówią, pośmiertne dzieło pana organisty. Bo uwielbiam stary miodek i kocham go żonę i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O lupy, ja cię kocham! Cóż to za dziewucha? Obce słowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śluby lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta. Panie grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż grabku grabić, a to znaczy, że za mnie dałoby się zabić. Czy mnie kochasz, mój miły? He! Trzeba skosztować. Na przykład daj całus. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie z każdym pocałunkiem jeden listek spada. Aśćki panna jak mniszka. Raz pocałowana, będę twoja na wieki. I ty mój na wieki. O mój luby! Pocałowałem! Niby poglądał róża, ale róża jest ciałem. Ciało jest niby różą. Nie jest ważne. Więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Nad falą szklistych jezior, pod wielkim modrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co powiedzieć, babie. Ty smutny, ty niemy. O, my razem będziemy szczęśliwi. By będziemy? Lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Dlaczego? Bo ja nie lubię wody jak wściekłe. Mojemu kochankowi będę rwać poziomki, maliny. Lecz ja nie lubię malin. Lecz ty, mój kochanek, musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A cóż to za... A tego to już na to. Co za lodna zmora? Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego?
Bo za worem czeka pewna dziewczyna na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? A co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy, ale ona złe ma serce. Widzę wasz panna coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Bo wszystkie dziewczyny, co mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona małą ma nóżkę. Niech słońce zgaśnie, jeśli cię kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wierny, błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz, kiedy ja zginę. Przynajmniej dzisiaj, nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj, nie idź tam, ja każę. A któż ty jesteś? Co każesz? Królowa Fali, Goplana. Wlogi, oto popadł w biedę. Jezus Maria, szatana żona chce zostać moją żoną. Wlogi! Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niechaj róże biegną. Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierko, chochliku! Czy słyszałaś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem? Nie każ, pani, szczera moja skrucha! Słyszałem przez kwiat. Gdzie chochlik? Leniwy, ciągnie się z wiankiem. Oto chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim i za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie dotarł do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyska, i pięć rumaków zaprzęży. A na mostku leży stara belka, drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić? Tak. Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru, czułym, tkliwym, zaprowadź aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechali złotą karetą. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc gaśnie. Więc rozesłałam sylfy. Niechaj pracują na moje szczęście. A jeśli on mnie kochać nie będzie? Cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę na jakiś polny kwiat i w nim uwiędnę. Zakończony dzień pracy. Moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siądź sobie za ścianą. Nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą. O, biedna matko. Dobre, moje córki. Z wami to nawet ubożyzna miła. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o nas słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle z boru
Jaki królewicz zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi rękę jednej z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alinko, dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. Drogi królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy. Kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mi się marzy Bóg wie co. Ale Bogu także wiekuistej chwale musi się coś marzyć. A gdyby też Bogu zechciało się dać matce złotego zięcia? Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Pięć koni? Złota kareta? Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz stanął. Ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka? Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala, ja odamknę chatę. O, jakie stroje złocisto-bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata u Boga. Raczyłeś powiadać, że powóz. O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice. Bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice, wasze są to pieśni? Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? Czy to wieńce wasze dają takie wonie? Lecz my nie mamy wieńców. Naprawione koło w powozie. Wyprząc dyszla konie, ja tu zostanę. Cóż to za zjawienie? Królewicz w chacie, na jakim osienie spać będzie? Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko. Na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym miał dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę, ale Bóg tylko jedną wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Czemuż losu fala
rozbiła moje serce o dwie skały. Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Czy słyszałaś może kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor, to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja mam dwie córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina także jest jak anioł. Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana. Ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, a ta fiołki. Ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jest jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaś lubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem powiedzieć tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty, różobiała? Kocham. Obie kochają. Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić? Co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu na bałnicę? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie wszystkie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzysz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, to stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czemuż chcesz więcej? Weź balladynę, szczere jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić? Której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość. W obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego weźmiesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce garnek gotować? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać sama w jednej chacie, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz i ze mną matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Lecz balladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i balladyna kocha matkę starą. Już bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twej ręki, lecz piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki i siostry wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, ten za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Drogi królewico, jeśli pozwolisz tej pokornej służce, to ci poradzę, piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niech malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek,
ten weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto, tak moja matko. Niech o słońca wschodzie w las idą córki z pankami na głowie, a my w lipcowym usiądziemy chłodzie. Ta, która pierwsza powróci, ta się zowie hrabini Kirko. Sąd sam, wielki Boże! Królewic, znajdziesz w tej chatyczce łoże, pachnące siano, zakryte bielizną. Wierzę mi, panie, że żabki się nie ślizną do twego sianka. Proszę do alkowy. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja! O, jakie to dziwo! O, jakie szczęście! I jeszcze niezłowione to szczęście, siostro. Może nie dla ciebie? O, moja siostro, jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek. Bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy to jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek... Milcz! Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic. Tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla króla, ani dla rycerza. A gdybym kochała wzajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor... Nie chcę rady od głupiej siostry! Ha! Zaklaskał w Boże. Wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A ja widziała na kwiatkach u Gora 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której nie zaznałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając, nie złamię przysięgi. Boże, jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja polecę do Goplany. Nie pójdę krokiem dalej. Ale to już blisko do twojego domostwa. Moje czarne wszystko, nie wierzę tobie, bowiem łąkasz, sadasz w błocie i wykręcasz ogoniem. Nie, mój czarny kocie, spać chcę. Zażyj kabaki. Patrz, dąb mnie uścisnął i jedziesz, dąb przyjaciel grabiny. Chodź dalej. Nie porzucę dębu, co się cały chwieje i potrzebujesz parcia. Patrz, biedaczek mdleje. Chodź do karczmy. Na to masz ze mnie przyjaciela. Na to ja na lata. Chodź dalej! Spać chcę. Jak to? Chcesz spać bez szlafmycy? Dobranoc, dobranoc psieju. Wsiadłem jeszcze do karczmy, ale nie ma sił. Za głupie stworzenia ci ludzie. Spij się cały, w czerwonej umazgał się rudzie i śpi. Niech sobie teraz nadchodzi Goplana. Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwszemu blaski na oblicze rzuci. A ty, mój chochliku, weź z hojnej dłoni swoją nagrodę. Dzięki ci, królowo. Któraż jest kochanką Kirkora? Obie. O, szalona głowo! Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię? Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w nocy? Alina, boski im wzywając pomocy, zasnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna zapaliła świece i wyszła, bo ktoś zaklaskał osinami. Leciałem za nią. Ona jako mgliste mary szła po murawach. Stanęła, słucham. Ona ciche słowo wmieszała w szmer listeczków osiny. Ktoś odpowiedział, może balladyny, dróżka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? On?
Tak. Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Diabeł kochankom przeszkodzi. Skierko, zamknij chochlika w muszli żabiej i na jezioro puść. O pani, lepiej ty mnie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdże, pani chochło, o łódkę się starać. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Okropne. On ją widział tam w osinie. Jak go ukarać? Jak go ukarać? Nie, rośnie wszystek płaczącą wierzbę. Niech się nas drzewie skłoni każdy listek. Zamknięty w muszli po strumieniach skacze. Wytnij rózgę w łozie. Obudź się, kochany. Powiedz dlaczego. Śpię, bo jestem pijany. Powiedz dlaczego. A podaj mi borowik i podusz pod poduszkę. A nie, to idź do jeziora rybą koczko dać. Więc poznaj władzę go plany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany. I liśćmi płaczącymi. Rośnij wierzbo płacząca. O, jakże piękne listki rozpostarła! Wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Niech teraz kochanek balladyny czeka, upatruje dziewicy. Widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach dzbanki z czarnej gliny, szukają malin. Skryjmy się w gęstwinę. Ach, pełno malin. A jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kierkora tak koralowe jak te maliny. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzbanek, bo on woli, mój kochanek, taki pełny malin dzbanek, niż zbożowy łan. Ach, niż zbożowy łan. Jak mało malin, a jakie czerwone, jak krew, jak mało. W którą pójdę stronę? Nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Jaki śmiech w maliny głosie. Musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Balladyno, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny. Miej jedną malinkę. Weź tę malinę z mego dzbanka! Miła, siostrzyczko moja, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem. Miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką bladą twarzą i z przeciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka malinie jak węże, aby mię kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią! Siostra się zaprzęże jak wół do pługa. A wstydź się, siostro! Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeśli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kierkora? Ty bardzo kochasz? Powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to znajdę ci męża. Ty będziesz panią? Ty? Ty? Balladyna, cóż ten nóż znaczy? Ten nóż? To na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Co tobie?
Ach, jak to okropnie! Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy ze sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że miecz ma jasny, karetę złotą. A jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie. Bo to jak rycerz z bajki, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och, miła, co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła? Co też ty mówisz? Daj mi te maliny! A kto wie, siostryczko, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała? Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote, mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek! Siostro? Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek, czy wiesz po wejście. A i tak ja prędzej biegam i przez miedzę uprzedzę ciebie. Ty! A oczywiście, że ciebie, siostrzyczko, w locie wyprzedzę. Ty! O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję! Połóż się na ziemi! Połóż! Ha! Co moje ręce zrobiły? Jezus Maria! Co to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Krwi plama tu, tu, tu i tu. Któż zabija za Marię dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Okropność. Ludzie tak siebie zażynają noże. My, duchy, nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona jeszcze ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz w lesie ziółka zrywa, więc może do życia wróci. Skierko, sprowadź tu pustelnika. Widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem, wygnanym z kraju szczęścia i po całym świecie szukał próżno kochanki. Niech ujrzy to ciało. Miłość to światło, to niebo, to życie. A ja mnie kochał, o biada mi biada. Cóż to za bóstwo, jak marmury blada. Nieżywa? Boże! A taka podobna do nieśmiertelnych bogiń i nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna. Jaka postać cudna. Jak ona wczoraj mogła kochać. A dziś śmierć obłudna życie wydarła. O mój aniele, ty śmierci kochanka. O, jak miłośnie twoje ręka ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny. A z twojej piersi płynie drugi taki strumień. Twój zabójca od dwóch będzie sumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie. To zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Cóż to? Oto rdzawe leży żelazo. To człowiek. Śpi, moja luba. Ciebie nie obudzi ten pocałunek. A mnie niech zabije. Stój! Stój, zabójco! On żelazo kryje do swoich piersi. Ojcze, patrzaj na nią. Znalazłem kochankę, nieżywą.
Czyjesz to miecze takie kwiaty ranią? Łzami tę krew obmyję. Wstydź się, łez. Ach, ona umarła. Ty młody i rześki, podnieś umarłą i weź na ramiona. W celi mam ziółka. Ty duszę omdlałą krzepisz nadzieją. Pozwól, że ołowem gałązkę z wierzby, pod którą umarła kochanka moja, okropnie zabita. Tu ją zobaczył, tu pokochał. Stracił w przód, nim pokochał. Nie trącaj, bo on pijany! Ta wierzba gada. W lesie są szatany. W lesie są anieli, ale umarli. Chodź z twoim aniołem. Śmieli ułamać gałąź z tego drzewa. On musi cierpieć. Ach, coś gorzkiego wylewa się z rany. Łza stracona, a każdej łezki brylantowej szkoda, jeśli nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Patrz, balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina, okropnie blada. Usiądę pod wierzbą, będę mówiła do niej siostry głosem i obłąkaną gryźć będę. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, zabita, zabita, zabita! Drzewa wołają, gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć. Z błękitnego stroja patrzyła na mnie twarz jej blada i milcząca. O, gdzie ja przyszła? To wierzba, ta sama, gdzie ja? Siostra moja, żywa! Siostro! Okropnym wołaś mnie imieniem. Trup, trup, trup na mnie białą dłonią kiwa. Czy ci smutne żale nie mówię, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdyby siostra twoja żyła... Żyła? Mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Zgubiłam mój nóż. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie... Siostrzyczko, miałam sen taki. Do chaty wieczorem przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysłał na maliny. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem... Wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki. Niech sen wytłumaczy. To sen? Ach, prawda. I mnie się wydaje, że to sen, siostro. Ten sen nic nie znaczy. To sen? A rycerz? Zniknął. To sen. Ha! Okropnie! Rycerz jak sen zniknął? Ale ja żyję. Bogdaj byś umarła! To sen. To sen. Ha! Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwa. Bądź nią, szatanie, twa siostra nie żywa. O mój wielki Boże! A ty co za widmo? Bańka z kryształu, ale bądź spokojna. Ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie z rycerza ręką i ze zbrodni ręką. A zbrodni ręka dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewa. Lękaj się drzewa. Idź, weź ten dzbanek, idź do chaty. Odeszła i splamione krwią obmyje szaty. Ale na czole plama zostanie czerwona. Ta plama nie zejdzie z czoła. Nie widać córek. Wrócą, panie. Wrócą, panie, wrócą. Jak dwie gąski białe, jedna za drugą. Któraż pierwszą będzie? Czy balladyna? Pewnie balladyna.
Wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie. Alina także pierwsza. Więc Alina może pierwsza powróci. Ha, może Alina Bogu to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, że mnie spokojny o twe dziewczęta? To i ja właśnie. Jakaś niby mara głowę mi zlazła. A gdyby też się przytrafiło, że nie mam Alin, tak też marzyłam wczoraj, im sen przyleciał. Jeśli dziewczęta mali nie dostaną, to nazbierają poziomek. Miło na tym kamku czekać wieśniaczej małżonki. Ty taka dobra, choć nosisz szatę grubą. To mój świąteczny przecie ubiór. Proszę, tylko w święto noszę takie ornaty. Praca balladyna, widzisz? Gdzie? O, nie widać, lecz matce wiadomo. Spójrz, panie, oto jaskółeczka sina. Zamiast wylecieć, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świergotanie. Jedna za drugą lecą z gniazdek do tej dziewczynki i na mnie się kręcą. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej dziewy? Któż to zgadnie? Wraca balladyna, widzisz? Jak jej cudnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty starym obyczajem. Niechaj ci warkocz zaplatają swatki. Niechaj świeżymi przetykają kwiatki. A za godzinę wezmę cię z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Och, czegoż wzdychasz? I coś niby blade usteczka ściskasz? Matko moja droga, nie wiem, jak wyznać? Cóż, córeczko miła? Siła złego mam donieść. Co, córko? Ach, nie dasz wiary! Ale Alina, ach, ta siostra młoda i taka kochana! Jaka jej szkoda! Co? Bo też psuła się bez miary. Twoja to wina, że dziś... Mów, bo skonam. Lękam się mówić. Może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania. Ale któż by pomyślał, że ta młoda fajnia ucieknie? Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła. Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młoko schodził wszędzie za tą dziewczyną. Szeptał jej do ucha. Napominałam. Czy ty wiesz, jak ona słucha kazań od siostry? I dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać? Dobrze, bo nie będą płakać po tobie. Mój Boże, i tak zasmucić? O, i tak zasmucić. Zasmucić matkę starą? O mój Boże, tak starą. Ale ona może wrócić, nieprawdaż? Ona wrócić może, kiedy sama siedzi nocą, pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Ty teraz, skarbem moim, daj mi to czoło, niech pocałuję. Cóż to? Jakaś plama, jak krew czerwona. Krew? To od maliny może, daj zetrę. Matko, zetrę sama! Jeszcze jest. A teraz? Jeszcze, jak rubiny w twoim pierścionku pięknie sobie świeci. A teraz? Jeszcze jest. O, to okropnie! Daj mi tu czoło, a zetę roztropnie. Może to ranka? Matko, nie dotykaj tej plamy! Czy boli ciebie? Nie, nie boli. Przyniosę wodę spod owej topoli, gdzie piją wróble. Plamo krwawa, znikaj! Patrzcie, w pół chmurze błyska złota kareta. Jedzie Kirkor z księdzem. Oj, widzicie, jak diabły ludziom szczęście noszą?
Ta nędzarka, ta wdowa ze swoją kokoszą, w złotej karecie butem nas biednych bryzga. Oj, prawda, że to gorzko. A ja wam powiada, że staruszka poczciwa. Pamiętajcie, że ona ubogie leczyła. Ty sama, moja pani miła, już by cię dawno szatan pojął do swej chwały, gdyby nie ta staruszka. I mój Stasiek mały, także jej winien życie, więcej nie zazdroszczę. Widzisz ten pożar? Cóż stąd? Ze słomą chatę podbitą spalili? Cóż stąd? Widać, że się wstydzą chaty, słomy i nas. Na to zgoda, a mówiłam, że oni z biednych chłopków szydzą. A ta panna młoda to zadziera nosa. Widzieliście wczoraj czarną stążkę na głowę zamiast wianka. Wszystko by się odróżnić, a twarz niby upiora blada. Wiecie wy, że ona już z dawno na grabinie przeznaczona, bo miała wyjść za grabka pijanicę. To dziw. Gdzie on siedział? Nie było go na ślubie. Może się dowiedział i poszedł do jeziora z rozpaczy. Niełatwo Wysusowi utonąć. Otóż grabiec będzie z lasu. Jeśli dotąd nic nie wie, nie mówcie mu o niczym. Gdzie żeś to bywał i czemu tak ponury? Co? Ziemia bywał? I coś robił. Rosłem. Co ty powiadasz? Nic, przeklęty tłumie, bo mi się zdaje, że liściami szumie. Co pan grabek plecie? Powiedz mi starcze, czy można to być? Być wierzbą. Wierzbą można dostać w wierzbie, ale grabinie to nie. A ja byłem wierzbą. Co mówisz? Mówię, co mówiłem. Ja byłem wierzbą. Jednak to coś znaczy. A byłeś w karczmie? Przód, nie wierzbą byłem, to w karczmie byłem. I piłeś? Haha, piłem. Więc co sam panie grabku, wierzba owa. A gdzie ta chata? Jaka? Ta, gdzie wdowa żyła z córkami. A toż chata stoi. Gdzie? Ty pijany. Gdzie? Tu. Niech was diabli, jeśli to chata. Chata się zmieniła w twój nos czerwony, kiedyś ty się zmienił w wierzbę. A gdzie ona? Kto? Balladyna. Także przemieniona w ten grochowy wianuszek. Chodź do karczmy, przymiotusz klęcy, ja ci wszystko opowiem. Więc mam już wszystko. Wszystko. Teraz trzeba używać pańskich, uczyć się uśmiechów i być jak ludzie, którym spadło z nieba ogromne szczęście. Wszakże tylu innych, większych się nad mój, dopuścili grzechów i żyją. Rankiem głos sumienia nudzi, nad wieczorami dręczy i przeraża, a nocą ze snu okropnego budzi. O, gdyby nie to! Cicho. Moja młoda żono, jakże ci w moim zamczysku? Spokojnie. Rycerze zbrojni czekają przed bronią. Grabio, dlaczego tak rano i zbrojnie? Kochanie moje, odjeżdżam. Gdzie? Przysięgałem święcie, ta jest cel wyprawy. Odjeżdżasz? Ach, ja nieszczęsna! Na Boga, nie płacz najmilsza! Gdzie jedziesz? Mężu, ja ciebie nie puszczę! Dlaczego jedziesz? Czyś poprzysiągł komu? Sobie przysiągłem. Więc ty na długo chcesz zaniechać żony? Za 3 dni wrócę. Nic mnie nie zatrzyma. Daj mi białe skronie. W skarbcu masz pieniążki. Baw się. Chamy na koń! Niechaj warty czuwają w zamku! Wspominaj mnie. Odjechał. Po co? Gdzie? Sumienia, mężu, ty mi powiadasz, oto mąż pojechał szukać Aliny. Ona w grobie, lecz jeżeli znajdzie grób, you
Alin. Hrabia zaklina, abyś mu przez okno posłała uśmiech. Odjechał. Ktoś ty, rycerzu? Dowódca warty zamkowej. Jak się nazywasz? Von Kostrym. Nie z Lachów? Z niemieckich książąt rodzę się. Wygnany? Dziś obcy. Nieznany własnej ojczyźnie. Sługa w obcym kraju. Ty także obca. Co? Ty jesteś z raju. Jak ja się prędko poznałam spojrzeniem z tym cudzoziemcem. Wierzyłam, że tu być powinna bratnia mi dusza. O, królewicz odjechał? Cóż stąd? Czyś go zagniewała? To by źle było. Jakże ty dziś spała, gołąbko moja? Mówią, że trzeba pamiętać sen na nowym łożu. Otóż ja śniłam, że do mnie aż z nieba przyszła Alina i rzekła... Różaniec mów lepiej, matko! Czy ty chcesz kaganiec włożyć na usta matce? Każ ty lepiej suknię sprawić, bo już ta ma blade kwiatki. A jak tu kobiecie w szarach się ubrać? A tobie, starej kobiecie, lepiej nie wychodzić z ciepłej komnaty. Ach, nudno jak w grobie tak same siedzieć. Czy ty chcesz zagrodzić zamek matuli? Nie, nie. Kocham ją, prawda córko? A malina na twoim czole? Ta plama, o pokaż, czy boli ciebie? Dosyć już, matko! To jakaś dziwna i okropna rana. Bledniesz, by o niej wspominać. Więc dlaczego wspominasz, matko? To z serca dobrego. Wierzę, matko, idź teraz do siebie na wieżę. Do mojej ciupy? Tam ci jeść i pić przyniosą. Idź, matko. To już z moją siwą kosą będę się bawić. Każ tylko służacowi jeść mi przynieść. Nie zapomnij. Piekło. Mieszam się. Bladnę. Ja się kiedyś zdradzę przed matką, mężem. Pokoje kazałem sud ostrzyć złotogłowy. Dziś dzień poślubny, dziś na dwór zamkowy zjadą się liczne pany i rycerze, wasale twoi. Trzeba zamknąć wieżę, gdzie mieszka moja mamka. Ona chora, snu potrzebuje. Kazałem na gopła po brzeżu zapalić ogniowe słupy. Czy pochwalasz pani? Czyń jak przystoi. Tylko wybrani goście do zamku mają być przyjęci. Właśnie dziś jakiś prostak wdzierał się tutaj. Kazałem go psami poszczwać za wrota. Śmiałek odszczekiwał, że znał ciebie. A w takich ustach to bluźnierstwo srogie. Któż by to mógł być? Ktoś z tych, co po chlebie pańskim się uczą. O, ty go nie znasz, jakiś gbura, grabiec. Co? Grabiec? Tego chłopstwa chmura? To jak szarańcza. O, ty syn książęcy, możesz być pierwszym, byleś tajemnicy umiał dochować. Chodźmy do skarbnicy zaczerpnąć nieco złota, aby godnie gości przyjmować.